Munene wa kiama kia KNUT mwena jwa Tharaka tawe Ndia Waita noorite thirikari kubanganiria bubwega uria igerio bigakinya guntu kuku kiri ituo ndira magerio ja muthia jakathithua ugita uju, niuntu thaa iji mbura ni kura, barabara inyingi ni ithuki na itigwitikirika. Paul Kabithi nacio tariria. Ikiri mucemanio munene wa arimu bonthe nteere cia Tharaka. Mucemanio uria ukuruthiritwe cukuruni ya Tharaka Boys ni kingo bomba kwibangabangania kwanjiria kigerio ya KCPE na KCSE. Ara akiaria nyuma ya mucemanio uyu, sekretari wa KNUT nteere cia Tharaka, Bwana Ndia Watia. Number one, twauga ndene ya Tharaka North, twongerwe containers cia ira igerio bigutwa kuuga igawa. Imwe yirwe Mukothima, na ingi yirwe Kathangacini, na ino rigatunga three nontu wa vastness of the area. Tharaka South, twithirwa twina imwe cia, igua, Tharaka South, twithirwa twina imwe Marimanti na ingi Nkondi. Tharaka cia Kariga sub county, imwe yithirwa iri Tunyai, cia Kariga na Kamanyeki, kaingo igerio bitwa kuthukagua bwega. Ikagitani waku na ukiri mutaratara wa CBC. Tungeomba serikali ifadhili material. Sababu saa zile pia mzazi ameitishwa kuku. Sasa hiyo maneno sasa namna gani? Naisikia kuku, sijui mara namna hii, sijakataa, nasema sisi tutaunga serikali mkono vile inasema. Lakini tumeambiwa tutoe maoni kidogo. Na kuringana na ACC wa Marimanti, Bwana Jesse Ngige, ni ati ti kiraciti gaki bakanjiria kigerio kinya grade 6 bakwirigirwa kwanjiria kigerio giki. Jua ya kwamba hii ni mwaka ambao tutafanya mitihani miwili kwa mwaka mmoja. Ready materials ziko kwa container. Wale hawajui. Material niko nazo. So already ziko under security pale. Ara Bwana Ngigi arutite ikanukia rinene kiri bara bomba kuwa bena mathugani makuiya kigerio. Na mjue pia serikali iko na vifaa ambayo itajua na itadetect. Wewe the moment mwalimu umeenda kutumia huyo mwanafunzi ya text ati maswali, hiyo tutajua. Na mimi naomba tusiingie kwa hiyo maneno, because pia itatuletea shida. Ikiririkana gwika gita ka mbura, gita kara nkuruki turwa twa migumba twithagirwa tugitigagia. Kwamba kuhakikisha watoto wetu wamejitayarisha mapema na wameenda wapi? Wameenda shule. Najua ya kwamba hii ni wakati ambao ni wa mvua, na tunajua area zingine zetu, mito ile tuko nayo ni seasonal rivers. So ni lazima wazazi tuhakikisha by the time watoto wanaenda mashule, wamevuka mito kwa njia ambayo inayofaa. Na nontu cukuru iciengerie kwingwa, Bwana Ngige natariritie. Tafadhali, hii katika eneo letu limekuwa likijulikana na mambo matatu ambayo pia kama serikali tunapigana nayo. Kitu ya kwanza inaitwa FGM. Kitu ya pili inaitwa early pregnancies. Kitu ya tatu inaitwa HIV. Kiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul Ogwa Kabithe.